Nyén? Ayo, ayo, siapa kata mana itu? Ratu nak beranggoyan. Ija, ija, tiang niki. Yén déwa sing dadi olih ngetan. Oh. Lu kacau mau gading. Yén ora anti lo. Yén sing sampan penuh, yén ngajak beli di Solo. Yén ngajak beli mai tu. Yén ngajak beli. Ha, sing ngajak beli nak ulih dini. Ha. Aduh, dah bener ngajak. Iya, aduh mriki. Yén maring bana calo kayu kayu siapa kata kata. Tahu jadi. Iya gitu. Di alas, eh? Ah, apa ada nyai yang di alas, eh? Hei. Ya. Ibu angko sekumpulan kita lagi. Ampun, nyamai kita beli buat bejak, apa bejak? Yén maring bana calo kayu kayu siapa kata kata. Ané paling, ané ageng napi ané alit niki? Ané ageng niku kan? Yén gajah raosna ampun ida anu sugra titiang aran. Niki atuh jak mabading belog. Titiang belog napi atuh, Bu? Dadi juk orang tiang saé malih niki. Dan wénten nyamin pada, Ratu. Sujatinné tawang sing alas. Napi, napi? Mani-mani takon putrané ngigel lah. Nah, oh. Tumbén yang ngigel bat-bat. Main aku lampan kéné. Ada lampan. Oh, baru-baru. Kéngkén, kan kawibawan itu. Ya, Ratu. Kemudian kami Sang Hyang Ganu kamu lempar tanduk. Ring dina malih lerak. Rugi mandat. Aduh, musuh-musuh. Dani kene aku pengen ke Makaru. Yatna, yatna, aku tuh suruh Sang Hyang Ganu. Tiang ten duna sayaga, aduh. Menawa siapa wani-wani wénten sira Sang wénten nak purun sareng Ratu. Wonten butuh bukti kala kali ring kawan paduka Bapak Ratu Manik Selati. Napi malih wataken buta bukti sami-sami nyumbah sareng Ratu. Ratu Makaruyang mungkin lah. Tuturi lampah dina Sang Hyang Ganu. Titiang, titiang ngiring sapakaryan Ratu. Napuri kemari ke Makaru. Hei, ya, hei. Niki sing ten teka. Ah, pasti arakné marané. Arak asal marané. Perkara ring pikanten dini. Mani-mani rajin sekolah itu. Ampun ajak tiang mata mau. Sinampurang anyar Ratu. Ngiring Ratu minakadi mabencul. Kemaon mangkin dados ngabios dados damang. Napi-napi minab sané Terus, terus. Ratan makrungu yan mingkini benar. Apa kang ditanya? Menapi-napi seneng kau. Menawi kita sampun urip. Ramakana sadinane mangke ulun. Wipraya tumuju paning ngarja pada matan. Mapan titah ajin Ida tetu sané makawinang sungsut Ida pang sida tedun kemaya pada punika Ratu. Mapan tira rama yoga minatana sita tira yang. Punika ipun Ida. Ida urip percepatan. Duh, sané mawon. Awak paling kakak ayo. Mai kepanasan. Mai penyakit gitu. Sama kena kita mengeluh gitu. Napi, napi nih? Napi nak tuan tu. Tutuli lampas ini Sang Hyang Anu Kahayangan. Hai, titiang ten tuna sayaga ngiring sapunika. Bawa sana cukup-cukup, menuju kanan, menuju kanan, kanan. Nggih, titiang ngiring. Kapan watekin, waduan tiru dewata nawa sanga mangkat. Oh, tuna sayaga, duh. Lamakana sida wimulut, anyupat, ilu yang itu kayumat. Kayumat minangkadi ibun itu. Iya, lamakana sida jumujuk. Mawalianing Siwa Loka kayumat. Pang sida ja mawali malih matunggal sareng Ida. Ajin Ida. Iya. Ka Siwa Loka malih. Apan samangkana di saman sira Rama Yamaka, Hyang Siwa natan sesah. Ah, mapan kautusan ajin Ida Betara Siwa. Mangkana kadi asapunika pingantika makaruwa. Inggih, Ratu, titiang ngiring sapamantan. Mangkana, putri lampas Ida Sang Hyang Dana Kahyangan. Ngucapaning mercu padu. Ya, semayan gitu. Oke. Nggih, siap. Nggih. Ngucapaning mercu padu situ, ketemu lawan. Yang duduk. Lanjut. Terus menjaga yang pemargi. Luir kadi dupa apa layar asing tinontal asing tinanggeng. Dan dina kadi jukung. Minggu pingru sampun prapta wanging ngerja patonakan. Oh, né ciri poneken di mercapada. Dan makanan apa? Tumuju paning setu kandung mayu pengaris. Inggih, Gusti. Ratu. Lanjut. Ratu. Yang titiang, Ratu. Mapan sampun prapta wanging setu kandung mayu. Nggih, sampun. Oh, di situ kandung mayu. Mapan lah, aku dah pakai lawan yang. Nah, jani dabda abang nangkil lah ibu ni dulu. Yang saja, om jaga ada tu. Luir kawi nangu wisman sira yang ibu. Dong niki wisman ibun Cokor Ratu ni. Akulun. Akulun yang ibu. Mapan anak ingan ibu. Sang Hyang Kandung Prapta wanging wisman sira. Nunas lugra, titiang nunas lugra, Ratu. Mapan pamekas niki anak Ratu, tangkil ring ajeng Ratu, ring wengi kadi mangkin.